Шупашкарти 11-мӗшпе пӗрремӗш шкулсен хушшинче ӑнланманлӑх сиксе тухнӑ. Сас-хура тӑрӑх пӗрремӗш пуҫламӑш шкула Гайдар урамӗнче вырнаҫнӑ 11-мӗшне куҫарса пӗрлештересшӗн имӗш. Ярославль урамӗнчи 77 ҫул каялла никӗсленӗ шкул ҫурчӗ кивелсе юрӑхсӑра тухнипе ҫыхӑннӑ ку. 11-мӗш шкулта вӗренекенсем, вӗсен ашшӗпе амӑшӗсем, учительсем хӑйсен пӗлӳ ҫуртне упраса хӑварасшӑн. Унта пуҫламӑш шкул тата садик пуҫтарасшӑн мар. Тикси-Ҫикси микрорайонӗнче вырнаҫнӑ 11-мӗш шкул иртнӗ ӗмӗрте гварди ячӗпе ҫӳренӗ пулнӑ. Кунта ӑслӑ, пултаруллӑ ачасем вӗренеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ 268-па танлашать. Пӗчӗкренех вӗсем ҫӗвӗ ӗҫне хӑнӑхаҫҫӗ, ача ҫурчӗсемпе, садиксемпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Кӗҫӗннисене хӑйсем хатӗрленӗ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Республикӑра, ҫӗршывра иртекен тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтереҫҫӗ. Людмила Горбунова кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче шкул ҫул-йӗрӗ улшӑнать текен хыпара пӗрремӗшсенчен пӗри пӗлнӗ. Урок вӑхӑтӗнче икӗ палламан ҫын килсе кӗнӗ те кашни класа кӗрсе тӗрӗсленине астӑвать. Вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче ӑҫта мӗнле лампа ҫакмаллине, линолеум сармаллине сӳтсе явма пуҫланӑ. Шкулта ӗҫлекенсене сывлӑх та сунман, хӑйсемпе те паллаштарма васкаман тет. Ҫав кунхинех ашшӗ-амӑшӗсем пухӑнса ҫивӗч ҫак ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Эп ҫак сӑмахсене илтсессӗн ман даже давлени пуҫланчӗ. Уже кӑҫта кайса кӗмелле халь пирӗн. 70 ҫулхи карчӑкӑн кӑҫта илсе каймалла ачана? Кунта кӑҫта халь? Ыйткала пек ҫӳремелле ити Атӑла кайса чӑмас пулать. А? Ман тоже этот, питӗ, питӗ йывӑра илтӗм эпӗ. Халь шкулӗнче мӗнле ҫӗнӗрен пуҫланчӗҫ, мӗнле ремонтсем туса пӗтерчӗҫ, кантӑксем улӑштарчӗҫ. Вообще питӗ лайӑх мана килӗшет кунта. Вӗренӳшӗн яваплӑ вырӑнти влаҫ тытӑмӗ патне ҫыру ҫырнӑ. Унта ҫак лару-тӑрӑва уҫӑмлатма ыйтнӑ. Енчен те Чӑваш Енри тивӗҫлӗ хурав илеймесен ҫӗршыв шайӗнчех тӗрӗслӗх шырасшӑн вӗсем. Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Дмитрий Захаров икӗ шкулта хӑйсен расписанийӗпе килӗшӳллӗн уроксем ирттернине каларӗ. Вӗсене пӗрлештерес е ытти улшӑнусем пирки йышӑну тӑвас пулсан информацие кашнинех пӗлтеретпӗр терӗ. 11-мӗш шкул директорӗ Руслан Федоров ҫак вӗренӳ учрежденийӗсене пӗрлештересси пирки ҫӳрекен сас-хура йӑнӑш пуласса шанать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.